My people, my people, away. This is the patriarch. Ebube Dike himself, my people. Ha! Our beautiful royal Queen May father-in-law, e don activate his own special mode. My people, this shege wey dem don dey see, e don dey hit dem for body. Queen May, she dey show dem shege, but in a refined way. My people, my people, trust me, believe it for free. Our Queen May, she know how to press the hit button. My people, the patriarch and im kinsmen, dem don dey waka, dey run up and down, helter skelter. Our Queen May, ciao. My people, una listen to wetin wey don fall. Ha! The patriarch go find im kinsmen, he don't know when. E go dey cry for them. Say without them, he cannot do anything. Without them, he no for even dey take some certain decisions wey he don take. So he dey appreciate them so much. But please, make dem no look somewhere else. Make dem no take their back and back him. Only him no fit dey inside this matter solve am. Make dem remember say na Yul. Yul is their son as well. Because as Papa Pate come dey shape mouth dey put, him come let the kinsmen know say, ha, na one person dey born pikin, but na nation dey grow am up. So na me born am, but na all of us na our son. Please, una help me out one more time. I'm in really need of you people support, guidance. My people, kinsmen dem stand up, dem no wan even listen to Papa Pete Edochie o. Hey, my people, make una listen. Kinsmen dem start to dey stand up, dem say, if the patriarch go talk about other thing, they are ready to collaborate. But Yul Edochie, dem come dey tell the patriarch how Yul Edochie e don disrespect so many things in the land. Dem come dey let the patriarch know say even Yul Edochie wey dem decide dey support, say Yul no be the Yul wey dem know before. Na true. Say even the time wey dem see Yul for villa, Yul no dey even greet dem. Yul dey feel say everybody na im enemy. So why should they be supporting, my people, that kind of person? Say Yul no be small pikin again. Yul, he is already a man. If a man can see his elders and not even try to greet them, elders wey dem dey help am solve issue with their papa, na this same Yul Edochie you say make we support you? Ah no, mba no, no, mba no, no, a na-eme ya. Na so dem come dey carry their walking stick one by one. The patriarch, him come call another one. Him tell am say, please, make him talk to the other kinsmen. Say he understand how dem dey annoyed with Yul. Say him as the papa sef, no be everything wey dey support Yul Edochie. But when him go look back, him go say, if I no support am, if I no help am, na who go do am? My people, the patriarch come dey beg. At the end of the day, dem come finalize say, okay, dem go listen and know wetin wey the patriarch want. But make dem let the patriarch know beforehand say they are not promising him anything. Unlike before again, say now things don change. My people, my people, yawa gas o, tori wowo, kasala burst. Hey, area no clear. I can tell you for free, but I wan greet each and every one of una first of all before we delve into the matter. Make una listen wetin happen. Ciao. Na Hot Kongosa gist be this. We don come back again, my people. Thank you so much for your support, your prayers for Queen May. Trust me, in this my channel, we emphasize everything for our queen because na our Queen May na our first and most priority. Please join Queen May pikin dem put inside. I beg of you. Kindly like, share and subscribe to my channel if you haven't done so before. And then again, let us know from your own point of view wetin wey you dey see about all this matter as you watch and listen, my people. As I dey tell una like this, Papa Pete come tell dem say, please, dem go follow am go somewhere. Say make dem no worry. The expenses, the feeding, everything wey dem go pass through the trip, it is falling on his head. But if he's not doing the right thing, a time will come that he will lament it as a father. He knows it already. That so many people dey even dey tell you say, "Where your papa dey? Where your papa dey? Where your papa dey? Why is he not solving this matter? Why has he not been able to solve this issue? Is it more than any other thing?" Na so the patriarch come dey tell the kinsmen. Kinsmen dem say, "Na true o, oh, Ejoko, you talk true. Tomorrow now, if we go 6 feet, the thing don finish." Oh, gawala, unto say the thing don waka. How dem go come amend some certain things? Dem no go fit amend some certain things. Na so dem waka that ije o. Papa Pet and him kinsmen, he was so happy. He was so happy because he never even dey expect say kinsmen dem go even follow am. But at the end of the day, dem come pity am. Dem say, "Okay, fine," dem go follow am. My people, no be small happiness o. Hey, Papa Pet, him come dey happy say, at the end of the day, so una come follow me. I no go take this una support for granted, no matter anything. Yes, I know say I be Ebubedike, but I know wetin be for make all of una leave wetin una dey do for house, una come follow me. My people, my people. Oh, things don dey change. Unlike before, I like how even the kinsmen are now behaving with the patriarch. I can tell you for free. Before, if he open mouth, dem go follow am without asking question. But we are very much sure because some persons don dey talk say even the kinsmen's family, dem don dey warn dem say, "No dey follow this man dey waka. Make una no follow this man dey waka. Him son, e dey zuzu out there. So why should you people be supporting such kind of person wey no dey give even our kindred, our village a good name, a good reputation?" My people, hey, this one e really tie gele. My people, my people, as Papa Pete Edochie, lo and behold, na the Aligwes, the Aligwes their compound gongon. The patriarch no go meet the Royal Highness o, no, him go meet Queen May family gongon. As dem see am, dem welcome am. As dem see kinsmen, for their mind na say the patriarch dey come seal everything. Yes, for their mind be say the patriarch is coming to seal everything wey come with kinsmen. This one, dem go seal every traditional thing wey e remain to seal, make everybody go im way. This is what the Aligwes were thinking. Even at some point, as person come explain, Queen May uncle, the Okpara, wey don remain like the Okpara now, the uncle of Queen May, wey be like the father now, him come welcome dem, tell dem say, ah, him dey happy say dem don finally make up their mind say things should be done in a traditional way. So as things dey work, him go go call people, make dem start to dey bring one or two things of Yul Edochie, his bride price wey been dey for Queen May their head, all those things. The patriarch said no. Say dem no come in terms of anything concerning bride price matter. Say dem wan make the Aligwes dem listen to them, but in a family way. Say him call him kinsmen because no be one person dey make a nation, neither a village. Say him call him kinsmen make dem be witness for wetin wey him ma right now him wan openly do. Queen May family, the uncles, una know say na men men things, dem come carry dem go their obi, that place wey dem do meeting now. Dem come tell dem say, "Okay, fine. Wetin be the next step?" Papa Pete Edochie carry kola nut, make una see o. He carry kola nut from him own side. The Aligwes dem bring their own kola nut, but the patriarch carry him own kola nut. But they overlooked at it. Everything was going on. Then the patriarch now comot him walking stick. Ah, my people. As he comot him walking stick, he come say get something wey bring am come here. Say him don dey give him head so many rounds. He don dey think, think, think. He said no. He must come out and do the needful. My people, una listen o. Hey, Papa Pete Edochie, e come outside come tell Queen May family say, if dem no dey see say all this thing wey our Queen May, she now dey on her own. If e never reach time, make dem call Queen May. Say he don talk to him son. Him son dey ready to ask for forgiveness, anything, but make Queen May family know say him as the patriarch. Una listen o. He wan for the first time ask for his own personal forgiveness. Hey, say he want make Queen May forgive am. Say he for go Lagos, but most of times when they go Lagos, it's either he no meet Queen May or the gate men, the security men, they no go allow am make him go in. That is why he say make him come direct. After all, na tradition or omenala. So he better make him come the village, make dem do and sort things out. Say he wan beg Queen May for a Pure, sincere forgiveness. My people, make una listen abeg. Say ever since Queen May left the Edochies, life and things never be the same again. Say for the past two Xmas consecutive, the past two Xmas, say e never be the same again. My people, hey, say he knows how his house used to be. Say quite sure he recognize say his grandpikin come be kpai, so things come slow. But still at that, he know wetin wey Queen May used to do in their family. Say nobody in the kindred, their village, wey no dey miss Queen May. Say he is the first person. Say if Queen May dem call am for phone now, make Queen May see how he go beg am. He come with him kinsmen. He no come with Yul because he know say Yul, although he is grown up, at times he dey behave immaturely. Hey, my people, my people. Hey, this is the patriarch o, my people. The patriarch display his character as a real veteran actor. The Aligwes dem dey listen. Papa Page say he no go use say, "I be hard man, I be hard man." Things dey spoil for my house. Oh, my people. Say he don do this one tey tey. He dey ready now to bring down himself to any level, but to see his house as happy and bubbly as before. Say everything lies in Queen May's hand. Before, he think say na Yul carry everything hold, but he don realize say na Queen May. If Queen May can forgive, Yul Edochie, e no get problem. Yul go listen. My people, is it a matter of Yul no get problem? Is a matter now of wetin wey we don get for hand. Everybody, we already know that our Queen May, she has made a new life plan. And in that life plan, there is no way Yul Edochie is fitting into it, first of all. But the patriarch, believing his archaic culture, his archaic way, his archaic mentality, and no wan accept, my people. He doesn't want to accept under no circumstances. Say things don change, and then again, it is not in their power. It is not in their control to decide for our queen. Papa Pete Edochie, for his mind all this while, he has been believing that if he just blink an eye, Queen May go just come down, accept Yul or forgive Yul or, you know, all those things, not knowing that Queen May is a woman of her own words, and the thing wey she don talk, na so e go be. Papa Pete Edochie, him come dey beg the Aligwes, say make dem put a video call with Queen May. Say if him call Queen May, he is not sure that Queen May will pick it. He wan make Queen May see say he and his kinsmen, they don come Queen May her place gangan, and make Queen May see everything wey dey happen. Say dem come for peace, dem come for arrangement. Say no matter wetin wey Beke dem talk out there, say dem go resolve this issue. Make dem resolve am in the Beke way, unto say court and all those things. But them as traditionalists and him believing so much in culture, my people, the patriarch tell the Aligwe say he is coming out to make sure say make Queen May no give because of a little temptation. Ha! My people, the patriarch say because of a little temptation wey just enter Queen May house, but because as him come dey reason, the patriarch dey talk o, him come dey feel say there have never been a big issue. So the first temptation wey na Judy Austin, Queen May just abandon everything. Say no, women supposed to stand their ground, supposed to stand, defend their home, defend their marriage, defend their future, because now all of them, both Yul and Mary, my daughter-in-law, dem strong. But in the next 20 years, dem go come, dey come down, and they will need each other's help to continue with life. My people, na so Papa Pete Edochie dey sharp mouth o for Queen May their place. So he don reason all this. He know say na the temptation wey come, and the thing was so much, and the media, they no help issues. Say the media na dem put more fire. Say had it been the media no carry this matter like this, dem dey very much sure say Queen May no for even think of even filing divorce, even leaving Yul, and many other things wey she do. So now, he come with him kinsmen to bear witness say wetin wey dey ask for, wetin wey dey beg for, na peace. My people, hey! Why I'm saying this is because I was thinking that the patriarch dey live an archaic life. I don't know about you. Is this his mourning? Oba or Totogi, biko make I know. Na now be your mourning? Because everything wey don happen, where you dey? Where you dey, patriarch? Everybody wey look up to you, where you dey? You fall the hands of many people. Now you come with this sermon, say na first and the own temptation wey come, Queen May no pass the temptation. She just say she wan leave the husband. Say no be so things dem suppose to do am. That so many things don happen. As the patriarch come dey talk say if he open mouth, na so he come dey tell Queen May family o, the Aligwes, say if he open mouth, explain them many things wey his marriage don pass through all the time wey he was in his youth, strong, active years in the industry. But the wife was there. She never listened to so many words and side gossips. And him dey thank God say that time it was not a social media era. That is why him wife no even get social media, because he, make una hear o, make una hear. The patriarch say because he prohibited him wife say make e get any kind of Instagram, Facebook, TikTok, all those things. No, he tell him wife say all those things go give am hard head, and the wife understood him. So they have lived without all these things. The wife no get any communication at all with all the social media new ways of getting information, and him marriage has been able to stay and stand strong. Say majority of him colleagues dem, dem divorce their wives, their wives divorce them, and many things happen. But see him, see him. Make Queen May take am use example. So no be just because of say him just dey for house. So many things happen, but because he was able to separate one thing from the other, and the wife was able to stand the storm. My people, this is the patriarch o. Hey, telling the Aligwes, him come tell them say, una go make call, una no go make call. I wan make May Edochie Mary, my daughter-in-law, see me here. I dey out for this. I dey out. Because if I no work am now, nobody else go work am for me. It's my home, it's my family. They are my children. Both Yul and Mary, they are my children. My people, hey! The patriarch spread sermon, no be small one, no be small one. My people, my people. After wey Papa Pete Edochie don talk finish, Queen May family listen to am. My people, him come dey ask dem say, una go call am? Papa Pete was insisting say make Queen May see am for their compound, family compound, family place. But una know now, Queen May family dem dey very intelligent. One thing wey I like dem be say dem no go ever challenge. No, dem no dey challenge anybody. Especially when it comes to this matter, dem no dey challenge. But dem go use their mouth, their way wey dem go approach issues, you go know say dem know wetin wey dem dey do. Dem tell the patriarch o, say dem dey happy say the Papa Pete Edochie don realize so many things. But at the same time, dem wan let the patriarch know say dem don talk am before. Say everything wey Queen May dey do, she is of age and she is an adult. They can only go through wetin wey Queen May ask dem make dem do. All these things wey Papa Pete don talk, dem go give am to Queen May and let her know. And anything wey she decide, dem go let the patriarch and the kinsmen know. But dem no dey promise them anything. Reasons why so many things has passed. And the worst one, as the Aligwes dem come tell the patriarch, make una hear, my people. Dem come tell the patriarch say the one wey e dey pain our daughter pass, no be even sef say Yul Edochie go carry woman. That one, una fit think say na him, but na him pikin wey kpai. My people, when you look at it well, na true o, na true. He say na him pikin wey kpai, na him seal the whole thing. That is why, for the fact say your son Yul no go fit bring back her pikin, our grandson as well. Oh, patriarch. Na so dem tell Papa Pete o, say, oh, we no think say May go even consider listening or cooling down or giving this a second thought. We no think so, because there is never a day wey our daughter no dey lament, dey cry the sudden, mysterious pass away of him pikin. My people, and I know say Queen May na the thing wey dey pass through, because it is not easy. Pikin wey you don train finish, And the boy by now, e for don enter uni. Yes, e for don dey enter uni. But see am, wetin come happen. So this alone is a kind of scar wey no go ever clean clear for Queen May side. And Yul Edochie, una know say na him be the cause. Na him be the cause. Pikin no sick the time wey the waters were calm. Immediately, Agadinawa baby entered into the picture. Everything and more happened. And then again, Papa Pete Edochie, this reaction, you dey react late o. For me, I go tell you for true say, even though you are an actor, we are very much sure say you use your acting skills, but you go know say Queen May knows you. Yes, that is one thing. Queen May knows you as well. My people, I wan hear from you guys. What are your thoughts concerning the patriarch saying all these things? Even saying that all these things wey e dey happen na just temptation wey Queen May for overcome. Had it been she no listen to social media wey dem come put everything up, put more fire to it. Say only Queen May, she no for even divorce Yul. Do you think na like that? Me, I believe say Queen May divorce Yul mostly because of him pikin wey kpai. Because Queen May don talk am say she no go dey counted. That one was by the way. But when her pikin come kpai, she come see say it's either she divorce this man or something else come dey happen, which was the best decision wey she take so far. And the patriarch, I can tell you for free, deep down he knows. But he is trying to shoot his shot. Dem don tell am say dem go talk to Queen May. We all know what will come out from that talking. Queen May family, they know Queen May's mind and decision, and they respect her decision. And we are happy that the Iyaligwes are very enlightened people, educated people, and they know how to follow the Edochies as well, my people. One more time, na Hot Kongosa gist be this. Please kindly like this video, share this video, and subscribe. I'll be back in a jiffy. Thank you so much.